tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV mwachidule komanso Times 360 Malawi pamenepo ndi pa Facebook page pathu osayiwalanso kuti program yomweyi mmanyimveranso pa wailesi yanu ya Times Radio. Tabwera ndi program imene timati Kwagwanji, timauzana kuti kodi kunjaku Kwagwanji kuchitika zotani. Ndi pachisanu ndimakhala ndi Langwan Steve Dakalira. Ndakulandira natsoka. Ndathokoza wawa. Mbali yakuno muli ndine ndevu zamwaye Wonder Msisia. Ndipo ti kunjaku. Kunjaku. Yeah, kunjaku. Chabwino. Nkhani imene ili mu newspaper zonse ya ku Daily Times ndi nkhani yayikulu akuti Malawi Monzi Magufuli. Ku Nation akuti Chakwera others pay tribute to Magufuli. That's straightforward. Kuti Malemu John Pombe Magufuli ndi munthu mmodzi amene tizamkumbuka ngati kuti anali mtsogoleri amene atangofika amaziwa chimene amafuna kuchita. Amaziwa pamene zimalakwika, amaziwa ma solutions ake, sadataye nthawi adangoyamba kuchita implement. Ndipo osakayikanso chifukwa zimenezo zimene zikunenedwa kwambiri kunena kuti adathandizatu kuti dziko la Tanzania lituluke mu msinga uja amene maiko ambiri akuno ku Africa chili ma least developed countries ndikukwera kufika pa middle income countries eto kuti iya nditu amene ka ntchito za chuma chawo zikhala zikuyenda bwino komanso mosalira kudalira mwina thandizo la kuchokera kunja ayi koma momo andi sizokhazo tikayangana nkhani ya chumayo panopa kunena kuti chiyambire ni imene adalowa 2015 temu yake yoyamba ndi imene adzabweranso apa kachiwiri atamusankhanso zikuoneka kunena kuti ayi ngakhale kuona ku Tanzania amene zinthu zilili pakatali pano kaya kati nkhani ya misewu iye ayitenti yangani nkhani ya ngakhale nyumba kumene zapamwamba nyumba zopatsa kaso transportation ndege matreni chani ndege za ku Tanzania kumapita nditu maiko akutali zikulu andata mufusa nthawi ina yache kuti kodi ndalama mukuzitenga kuti adankha kuti tikutolera misonkho so izati misonkho imatoleredwa ndi thumbuyomo komano imakathira mwina mmatumba mwathu. Nkhani ndimeneyo yona kuti kodi ndalama za misonkho zikumagwiritsidwa ntchito bwanji vuto limakhala pamenepo chifukwa choti ngakhale titenga tibwerera kwathu kuno ku Malawi nthawi yambiri timakhala tikudandaula ndalama zikusololedwa koma kuti titseke zibowo zimene zija zimapezeka kuti zikutivuta andi mapeto ake ndipo pamabwera maganizo ofuna kuti no Malawi mwapweteke kwambiri banji tionjezeka misonkho kansonko pakuti banji tite mukuiwala kunena kuti omwe mukutolera kalepo yamba anthu sakuona kuti kugwira ntchito yake chidebe choboka chingopita nde ukolo muzonjezera ayi sizikuoneka so kukhoma kutseka amene muli zibowo zimathandiza ndiye akulu awa a John Pombe Magufuli adaona zimenezo kuti kuthekera kuti dziko lathu lino lichite bwino kulipo after all tili ndi madoko akuluakulu ambiri tili ndi ntchito zambiri zimene tikuchita kuno production industry akamana industry kuti industry yomachita thrive zimakhala zili kumeneko osadalira kuti yayi koma ndidikire akuti chingambo tichite kuyitanitsa toothpick amen kulephera kusongola mtengo ziko anthu 18 million bambo kulephera kugwirizana ndi tukastiki kuti tikasongole mbali ziwiri tizitosera nditu todikira achoke kwa zati pangire ndiye adanza kuti yaine ndikukana zimenezo chimene ndikufuna nchonena kuti ndithu Africa aime paika adzuke andi chuma cha ku Africa chikwere ndiye pazifukwa zimenezo ndivake ngakhale mukaona news ya leroyi ma tributes amene akuperekedwa ndionena kuti ayi aliyense akuyankhula kaya kuti kabwera ku Malawi kuno President Lazarus Chakwera nayenso akuya tidachita ubale wabwino ndi mkulu ameneyi pachada akakumana adapita ndithu kuti akakambirane nkhani zina ndi zina zokhuza malonda komanso ubale mudziwa inu kuti ife timadalira maiko ngati amene wa Tanzania Mozambique chifukwa choti anzathu ali ndi madzi ndi katundu wambiri mkulu amafika pa madzi pamenepo kuchokera ku nyanja za Njere ndi tidapita komanso ndikukhulupirira kuti mbali ina inali kukaphunzira kuti chifukwa anthu akhala kumanena nthawi zambiri yayi munthu mmodzi sangasite zinthu tene tonse tibwere pamodzi while that is true koma leadership ikakhala kuti ikuziwa chimene kuchita ikakhala kuti ili masomphenya komanso ndi ya serious ya changu futo solina ndi changu akunena apa kuti atangokhala mu office masiku 3
adayamba kale kuchita implement zinthu zimene zakhala zikuvuta mwina zaka mbuyo monsemo chifukwa chokuti anali ndi masomphenya komanso anali ndi time frame. kodi mkulu amene sanala masewera eti ambiri akumbukira wacha mmene wakapazoti atabwera chakumene adanenako paja kuti mukapeza nduna ya boma ili kayikuendera mu 4x4 amene imitseni mutsitseni citizen arrest citizen arrest gwireni konko musise zinthu ngati zimenezo. So he was a man with a vision imene wanenera kuti amadziwa kuti yayi kuti dziko lathu kuti dera lathu likwere tichite motani chifukwa kuti kuna kuti yayi kupatula ife kuno ku Malawi ayankhulapo president Chakwera president opuma Arthur Peter Mutharika ayankhulanso kuti mkulu ameneyo adali ndithu wa masomphenya akuya tikaonanso kukhale maiko akudera kuno ku Africa Rwanda, Namibia, Botswana onse ndithu kupereka ndithu ulemu wawo wapadera ndiye tamva kuti ngakhaleso maiko enawo aganiza kuti timasiku mwina kasiku kamodzi tiwiri tiye ndiathandiza zathu kubuma maliro chabwino ndithu ifeso kuno ku Malawi timanena kuti tiokonzeka kuti ngati angafune kuthandiza zathu a Tanzania pamene tingakwanise mwina nafeso tikhoza. Now chimene mafuna ndinenepo ndichokuti munthu amakhala ndi mbali ziwiri ngozi pena achite bwino pena ndithu sachita bwino. Tikamakamba nkhani za covid zimaoneka kuti mbali imene khanga sizinayendete zikuoneka kuti iye adakaniratu chabwino kuti iyayi ine kwathu kuno nkhani imeneyo konko ndena mana kuti iyayi tsopano mukweteketsa anthu chifukwa zikuoneka kuti ku Tanzania kuti pakadali pano magesi za covid ndi alipo ndi ndimene kuti iyayi sikudachite bwino kukana pambali imeneyo ndi anthu akuona kuti apo adalakwitsa. Now tsopanonso akakhala kuti mtsogoleri uja walakwitsa anthuso amene apereka upangiro omuzungulira amene onso mana kuti ndikuti nawonso mwina sadamthandize. Kuti nzophweka bwanji kuti anthu amene akupasani upangiri atsutsane nanu inuyo ngati mweni filimu kuti nzophweka kapena anthu aja amati akanena kuli kwa inuyo kwavomereza anthu kuti ine zimene munenazo ndamva ine ndili mlangizi wanu ndikwesezera langwani ndiye ndikuwuzani zinthu kuti ndiye kuti ndikangonena inuyo muzitenga chifukwa ndine mlangizi wanu kapena zili kwa inuyo kutenga upangiri wangawo kapena zili kwa ine kutenga kapena kukana upangiri uja koma tsopano kodi inu amene mapereka upangiri uja mapanga chani chodina kuti ngakhale a president wa akana upangiri uja koma zidziwike kaya ndi mu system mo kaya ndi pati kuna kuti akuluakulu ifeyo nde tinayesetsa chifukwa matakulia ifeyo tinayesetsa ukuku koma sizinatheke. So ngati dziko tatenga position iyi koma mdzidziwa kuti zimene tikuchita titasamba m'manja zimatheka tinaona akoloka khale kunja kuenda mate zikatira kama sizikutheka sizikuyenda mmamva basi I think ine kuli bwino I don't want to be a part of this anymore kuzisiya ama nditu amatsanzika toka kwa Africa kuno zimachitika kwathu kuno nzovuta kwa Africa kuno sangoti kumuna kwathu kuno ngati ku Malawi kwathu kuno tunina ku continent kwa Africa kuno pali zinthu ziwiri one mpando unaona syndrome mpando unaona syndrome kuti bola iweyo ukudya iweyo ndeulo zomwe kunenazo uli pabwino uli pafuwe kakumva kasakumva ndikambabwebweta mandasi watu basa sandiponyeraso chabwino ndebola ndingona kuti bola zainiyo chakujanga chali njala chikutheka komanso usati pa apa pabola koma mwina maiko ena kunjako sometimes it's an issue of now the security risk that comes in maka mipando ngati imeneyo matha kuona kuti mukatero imakhanga kuti ndika big letdown ngati ukhanga ukuukira amatero ndita kugwira mkhiko ndithawi zina matabasi ziyazo chitika maiko ena mavoti yayi munthu kungosowa iya ma extrajudicial killings chani nkhani zake zimakhanga zimenezi kuti wewe unasemphana ndi anzako ndi chifaito wachokapo akuona ngati wachita expose akuti wewe basi yayi amene it's a risk ndani so zinthu ngati zimenezo zimene zimavutitsa kwambiri koma otherwise panopa maiko ambiri pamene muli democracy zimene zinzoyenera nthu mabwera kuna kuti yayi apa ndithu a president simudachite bwino apa khanga talakwitsa chitsanzo ndi kwathu konkuno ngati pali democracy imene ikhangati kuti ili bwino ipereka chitsanzo ndi yathu ya Malawi chifukwa choti Malawi all president alakwitse kaya ndi president kaya nduna zake kaya ndani ndipo palibe kuchedwa amalawi amabwereratu ndikunena poyera iya apapa sizimenena kutero padakali panopa kapena zakhazi zoncho kuyambira kaite tibwerere ngakhale toti utsogoleri ndipo wapita ucha chabwino tinaona ndithu amalawi mpaka kumabwera ndikumayanga kuyankhula mpaka kumabwera kutuluka kuma anthu mamiliyoni kukayenda m'misewu so ndizinzonena kuti
it just needs a bit of courage komanso ndithu kumadziwa kuti kodi chimene mukuchita njani chimene chikuchitira ubwino dziko lanu ndi chotani otherwise mmene manena kale kuti munthu ali samakhala ndi chofowoka. Now tikamamkumbukira Magufuli kodi emphasis zikhala kumene adalepheraku kapena tiyang'ane ubwino wace ndi mwina maphunziro amene watipasa chifukwa chokuti ambiri tu maiko mbuyo mamanena kuti ifenso tifuna tikhale ndi Magufuli wathu kutanthauza kuti amafuna mtsogoleri amene akhale ndithu ndi zochitachita ngati za Magufuli. Kodi kunoko mmene tayambiramu tikumuona Magufuli wabwino jatu osati minus za covid. Ayi pachambana kuti judgment nisire mwino wake. Ndikufusa ndikuyankha fusolo judgment amatisirani mwino wake kuti kodi zitali zolondola ziti zokhoza ndi ziti koma ndikhulupirira kuti no ngati dera la Africa ngati so ife ya Malawi kwakukulu kumene tidzayamikire nkonena kuti Magufuli wabweretsa zinthu zimene dera lathu lino silinazionenso chambire kumbali ya nkhani ya kutukula chuma cha dera komanso kumbali ya utsogoleri whereby somebody would stand their ground ndikumadziwa kuti yayi ineyo ndaima pamene ndaima pa kandi choonadi kandi chotani koma kuti ndaima I've made a choice and I've decided this is what I'm sticking to chifukwa china soti chimenecho utsogoleri sumafuna kuti uzingukhala so wawede azingokonda konda it's not popularity contest sikuti kuti mphepo ikati upita ndi kumeneko iyayi koma ukakhala ndithu mtsogoleri wabwino lomwe wamasophenya you take a position umaona pena kuna kuti iyayi apapa akuluakulu we've agreed to disagree koma the good thing is umafunika kuti ngakati mtsogoleri uzikhala mtsogoleri wokuti very accommodating zimene akuuza nzako zija uzizitenga ndikumakhala ndi nthawi kuwamvetsera kuti mukuti chani kwenikweni line imakhala pati ankonzi kuti apapa it's a bold decision kapena apapa is arrogance chifukwa mwina malemu Magufuliwa is a true example of that kuti mbali nayi alumaya amenyera kuti kutani akupanga bwino kwambiri kazafika ku covid kuti apa mwina makani chabe so pano kwa arrogance hayi koma ndimene kuti nzovuta kunenera chifukwa chino kuti pali zambirimbiri zimene khangati kuti sizikudziwika zokhudzana ndi nthenda imeneyi ngati nthenda yoti yachilendo yangobwera pakati pathu modzidzimutsa so timakhangati kuti aliyense tikumadzidziwa zinthuzi while we go along nde chinthu choti chabwera kumene ndipovuta kuti ena angochilandira ndi kuvomera kuna kuti ayidzero zili motere kumwachiduka zokambakamba zotani so that's where the problem is. It might be a bit of arrogance, yes. Komanso mmene ndakali kuti mbali naye ndikuona kuti kodi do we have zonse zoyenera zokhudzana ndi nthenda imeneyi at once available kapena zikumabwera in bits and pieces as we are going along zimene zimapangitsa mina kuti mkulu yadzikhala ndi makani kuti ya ine kwanga kuno kwa ine kuno zimene zikonko chabwino ndithudi tichokepo pa nkhani imeneyo ya Magufuli pamene munatingoimaliza ndi kuti mzimu wawo usemumtendere. Tibwere nkhani ina imene ikupezekanso pa tsamba loyamba la Daily Times akuti Chizuma's Mela abuse report out today. Martha Chizuma ombudsman lero akhala kuti usa report imene ikufuna ikunike kuti kodi kumelako zimayenda bwanji kani ma recruitment komanso mwina amene zimagwiridwa ntchito mayi wayakamoto ndipo ndimafuna ndzitiro peno ta akhangati kuti mayi amene watenga majesi paja kwamkha kwa masiku ano kuti majesi ali ndi ndani majesi ali naza governances majesi ali ndi ombudsman mayi Martha about tivomereze chifukwa chino kuti dzana ali masiku apitawa ndi uchadali pompa adabwera ndizokhudzana ndi chisankho chidapita chija mmene amatuza kuti aya atoni cheno akuluakulu akubungera chisankho sizidayende bwino sadalongosole apo lero so ndi akubwera ndi zina kuvumbulutsa kuti ayi company ina imene ya boma para state organization ndiye sandi choncho Malawi Energy Regulatory Authority kumene kumera kunaliso dzinyakatu zosakhala bwino ndiye malinga ndi imene akunenera kuna kuti zukhanga kuti no malembedwe ntchito amene adali wamkulu wakumeneko akuti Dr. Collins Magala komanso akulu ena mabweredwe awo akumenekoko adali osatsatira ndondomeko zimene zimayenera kutsatidwa ndiye zambiri za zimenezo zimene tikhale tikumva amati ziyamba 9 koloko ndikuti pano zili mkati yes tikhulupirira kuti zikaphulika kumene koma mafuna nzina kuti zimenezi sikuti ndikumena kokhako ndizonena kuti no ma organization ambiri abomawa ma parastatos ambiri
muona kunena kuti zokhazokhatana nazi zonena kuti mayang'ana kaye kodi uyu ndi wathu, uyu achokera kuti iyayi, uyu ndani, uyu ndani, mapeto ake mchitidwe ngati umene umapeza kuti anthu ena mwina kuti osayenerera kukhala kumeneko amapeza kuti akupezeka kukhala kumalo ku kampani zina ndi zina zosiyanasiyana. sitikukamba za kumenako tikuonana kuti in general kuma parastatals ambiri ma organizations ambiri aboma zimakhala zipeza kuti akulu muona kuti uku kumpando ku director of chakuti akufunika munthu ukhale mina wa ka PhD kana wa EA masters tsono awawa standard age iwa alowa bwanji odisobola kuti kulowa cha mutu awakwanza kuti tapanga ndi site 10 little monkey akandika samali awawa atabwera bwanji kuno. So ndizonena kuti kunali chifulimbiri chambiri tasintha muli pankhani imeneyo chifukwa choti vuto ndikulowerera kwa anzathu andale chifukwa choti amakhala ndi anthu awo amene amakhala ngati kuti inuyo mudathandiza kandi pa kampeni chanchani ndiye ngati njira imodzi yokuthokozani adakalira takakhalani akujena minister of finance udadakalira zowerengera ndalama ataziyambalidi ife timaziwa timalemba nawo awa ndakatulo kuno simudzora adabisa mapepa lake. Now as long as there is interference mwina ndi anzathu azandale zimakhala zovuta bwanji kuti mwina makampani amene wa parastatals agwire ntchito mwa ukadaulo amwene ndi chipinjo chimakhala chipinjo usati pang'ono yayi chifukwa chonena kuti nangasi ngakhale anthu otino amene ali ndi zoyenerera kugwira ntchitoyo kaya amati ma technocrats oti mwina adalowa amene kuja amene woti sadalowa chifukwa cha ndale koma adayamba ntchito ndithu nkumayenda kumaona awawa akukwera akuziziwa zimene kamba ntchito zawo zimene akugwira. So pano amene ajanso nawo amakhala kudankhawa chifukwa akati apange cholondola akati apange chabwino uyu amakangonena uyu amakati lekeratu uyu tiwayamba zakuti kodi akulu mwabwera pano ngati akapirikoni kapena kuti tigwire ntchito chinthu chifikire pena. So mchitidwe ngati umene uwo tikukhala tikufuna kusintha sindinganena kuti tasintha koma tikukhala kuti tikufuna kusintha chifukwa choti zimene zikuoneka machitidwe ake taona kuti ayi boma kubwera kuchita zinthu napita kubwera kuchita zinthu napita andi mayi kuti amikira kugwira ntchito yotamandika chikhozo chitira ubwino dziko lino ata sitikumpagira kuti alipo amene anthu asankhana kumeneko ndizoma kuyang'ana koma na uyuyu tikatinoti in the court of public opinion ngati family tino kuyankhula maganizo athu tikaona ndimene zachitikira akuchitira magwiro a ntchito ayi mayiyu watsogola ali majesi and si amalo sangakhumudwe atakhala kuti wapita kumeneko inde mwina tikazokhala kuti tagwedeza office ya ombudsman koma I'm sure kuti even kumeneko uko anthu amene nanga tali ndi maso nkuona mmene agwirira ntchito mayiwa obwerayo azidziwanso kuti I have big shoes to fill azidziwa kuti apapa amweni amalawi tsopano akhala kuona kuti ine ndikapita ndikaposa pamene anafika mayi uja kapena ndikabwera nkukachita ngati ndikubwezera mbuyo. So it can be a gain for the office of the ACB chifukwa kuti nthawi yambiri kumene kuja ndimetaona kuti kumakhala mavuto ndithu angonagona kachifukwa kuti munthuyo pakadali pano apangosankhidwa kandi utsogoleri nkuyikidwa zijatwana kuti ayizofunika kuzisinthanso kuti osankha azikhala ndithu independent osati ma political appointment. So zikho zichitira ubwino chifukwa kuti mayionetsa kuti ndolimba mtima andi salabada za wina alibe mantha suri wayamba mutonse even tisanasinthe boma timamuona ndithu akutuluka mayi kumanena zolakwika zimene anthu ena akhala kumanena kuti kodi ndizoona adi kunena kuti anthu onse aja amene samagwira ntchito yawo bwino amaopa ndale kapena ena amankhabe kuti mwina ngofoka ndikale ngati ena amaopa bwanji banali ena olimba mtima amagwira ntchito yawo motsatira malamulo omaziwa mphamvu zimene ofisi zawozo zili nazo zijana ngale kuti ena nangasenawo makhala kuti mwina amakhwenya nawo limodzi mango kwenya ndikutani mango sitijai koma mango lija ukagwira mango ndio ukamalijera
osatenga mpeni kumadula koma utenga mangwaja makamaka akhala akalisere nde uzichita kuchita kumene ndi mati kukhwenya kumene kuja aziyendelera ukuko suzu zifika chawo so ena aja makauti mina akukhwenya imozi mango ndakudziwa kuti apapa masasokoneza suzi uyende bwinobwino ndicho amakhanga daba ife koma timafuna tikanapanga amatikuopa nangasiti tikufupi ndi ujeni akuti ang'ana kuti hayi nokha mwasankha kuti musatumikire amalawi amalawi mukuwataya kutenga kuyika patsogolo zanu zimene mukufuna but this woman God bless her waonetsa kuti ndithu yayi ndi munthu oti akhoza kutumikira bwino mtundu wa Malawi ali ndi kuthekera ndipo watumikira bwino and ndi mayi amene anthu amalawi adzakhala kumkamba kwa zaka ndi zaka so I don't think kuti zimene amachitazi zimakhala kuti out of vindictiveness angosatira malamulo kuziwa mphamvu zomwe ali nazo malire amene ali nawo kugwira ntchito kusatira zimenezozo andi mukamanda kutsata zimenezo mpaka ndi jama kukokani mpaka na kukhoti ena ndi mpaka nadakafu funa lowa nazo mkati akana upepesa yadawozodia zama tractor inu ndemulo watu adachira kwa chondeleraso kuti yachodi amabwalo ambirani amaderera kuyamba kuti ombudsman angatani ndewaonesa ndiye anthu ngati amenewa ndi amene tikufuna atumikire dziko la Malawi chabwino tipite ku break tikachoka kumeneko tipitirize ndi nkhani zina mu program yathu ya Kwagwanji pachisanu pa 19 March 2021 ndili ndi Steven Dakalira mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group. Participate in any of our programs. Send your opinions anytime on Times TV and Times Radio via SMS to 1895. Terms and conditions apply. It's about time. In this digital age, information travels faster than we could ever imagine. Every minute, news feeds and audiovisual content pop up on our screens, making it difficult to separate facts from fiction, the truth from lies. Every day, each one of us is exposed to false and distorted information. That's why you have to move away from the crowd. Move away from the noise. Move away from the distraction. And then you will find news you can trust on Times TV, Times Radio, The Daily Times, MalawiNews, Sunday Times, and Times 360. It's about time. Tikulandireni pamene tikupitirira ndi program ya Kwagwanji pachisanu pa 19 March 2021 ndili ndi Steven Dakalira ameneyo ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group. Mbali yakuno muli ndine ndevu zamwayi Wonder Msisia. Steve, nkhani ina imene tufuna tikambirani mu program yathu ya lero ndiyo kuti tili mu nthawi imene zipani za ndale komanso anthu ena amene afuna kuima paokha akukopa anthu ncholinga chokuti awaponyere mavoti pajatiri ndi zisankho zazibwereza madera ena mmene mwina oyimirirawo adatisiya kapenanso kuti khoti lidalamula kuti zisankho madera amenewa zichitikenso zisankho zapadera yes. Now mmene zikuchitika ndikuti kuli nkhani ziwiri koma mwina tifuna kuti titsamire kwambiri ku yopereka kanganyase komanso nkhani ina imene kumavutanso pa nthawi imeneyi ndi nkhani ya COVID kuti anthu akuoneka kuti sakulabada zafuna kusatira ndondomeko zimene zidakhazikitsidwa kuti anthu azikhala osapitirira 50, anthu azikhala patali tizivala zotchinga ku nkhope kusamba m'manja nzotero. But nkhani imene tifuna titsamireko kwambiri ndi ya kupereka kena kache ngati njira imodzi yokopa anthu kuti akuponyereni voti. Pali lamulo limene lidakhazikitsidwa mu chaka cha 2018 limene likuletsa kuti pasamakhale ngati kadipo
pasamakhale ngati kena kaki kanganyase mcholinga chokuti in exchange ine ndizakuponyereni voti. Now nkhani ndi yomveka bwinobwino, koma pamene pasakuveka bwinobwino ndipo kuti khangati sakuziwika mwene wake amene akuyenda kuti aziti zikachitika zimenezi kodi ndi ndani amene azitenga nkhani imeneyi nkufuna kuti kaya apolisi alowererepo kandani custodian wa lamulo limeneli ndi ndani. Ameki akukankhira registrar wa zipani. Registrar wa zipani padakali pano pasindikuziwa kuti ngati ili ofesi yozaza bwinobwino yokwanira zikukhala bwanji mkonzi. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene ndithu yakhala ili mkamamkama mbuyomo, koma nongoti nomwina zizakhanga tizaonekeranso kwambiri pa nyengo ino imene akupanga misonkhano imene yokopa anthu. Komati ndithu ndi nkhani imene inadzetsa ndithu mpungwepungwe chifukwa chona kuti amatsutsana anthuwa. Mchitidwe umene umapereka kanga chepe kuti nangazikhala bwanji poti nafe timapereka tili ndi mtima wothandiza sitikupereka zoti tikuombe ndi adatoti yayi lamulo limene tikupangali tiye tikonze bwino lomwe mukhala amene mumundondomeko yosonyeza kuti ichi chiji mukuperekachi ichi ndi chiphuphu ichi ndioti chofuna munthu yakukondena zakuvotereni ichi chiji ndi thandizo lothandiza anthu ovutika. Komabe ndimona ngati kuti anzathu andalewa nangasi malamulo apangidwa ku nyumba ya malamulo ndi the biggest customer walamulo lomwelo amakhala ku nyumba ya malamulo kuti adadziwa mwina anzathu akuti apapa tingokhanga kuti tisasiyanitse kwambiri ndiye palibe ngati ka weakness ndithu malo moti asirero anthu akatangoti aiteni zopereka nthawi imene yokopa anthu atisiye kaya tifuna kuthandiza just timasiku limene tita campaign tiye tisachite zimenezo anakatha kunena kuti munthu sungamuthandize kuti asala masiku ochepa kuti muponye voti nthawi yonse simamuthandiza pano ifa chani yeti pali masankho paseri. So pamenepo padalakwika. Now tibwere ku nkhani ya akuyenera ndani. Nzoonadi timangova iya registrar of political parties sidambi tamuona sadabwere kupoyera kunoti kodi registrar wa zipani uja nduyu tankulena Malawi tapatseni moni ndi kodi office yanu yokula anthu angana amagwira ntchito anthu angana chipetu kuganiza kwanga ndimona ngati kuti mina registrar wake amene amakhala ndikonkuja ku office mina za registrar general mina amangolembesa no zipani kumene kulembesa makampani ndazinzawo ya kulemba zipani kwina akulemba za zipani. So mukhoza kuonera kuti ndekuti ngati kuli kumene kuja ndekuti ndinkhani yona kuti no ntchito njochuluka kale kuti alondoloze athandize zoti zipani zolondoloza zipani yaoneza anthu amasiye aone chana amene afuna thandizo zonse zija ndiye chibwereso ndi zimene zoti alondoloze za nkhani ya ziphuphu nthawi ya zijeni ya campaign. So ine kuona ngati maona ngati kuti ameke asauthawe udindo ukhale wawo umenewo kaya registrar of political parties ndiye enforcer komano to a certain extent akudziwa iwo akuna kuti pakadali panopa mene kuli situation kodi ili bwino office ya registrar of political parties yo alipo okwanira ndi maofficer okwanira otakhoza kumamgira bwino ntchito ndi kanda apolisi azachitetezo kanda yani ndikuona ngati kuti kunoko bwezi meki ikumakhala ngati mene makhalira amati tiyerekeze ngati mene Central Bank Reserve Bank of Malawi imene mayang'anira mabanki onse dziko muno companies onse mabungu onse opanga za ndalama financial regulator just like makra imakhala so kuti yang'anira ife tonse communication konse. Now awanso ameki ali ndi gawo kuonesesa kuti chisankho chimene iwo ali akhala pakati zinthu zonse malamulo amene akutsatidwa ndi ati nanga amene akuperewerawo achitepo chani. Kodi sitikufunika mwina Malawi Law Society kuti abwerepo atifotokoze kuti kodi udindo umene wonyamula lamulo limeneli uli ndi ndani. Akhoza kubwera Malawi Society nanga si kufusa izi chifukwa cha kukanirana kumene kukuchitika papa anjwa kuti akhoza kubwera Malawi Society koma zimene adzatiuze sadatiuza za chilendo chifukwa iwo chimene adzatiuze zimene zidalembedwa mu political party acts mu political parties achimwa ngarada anena kuti ayinda registrar general kwa registrar ndithu koma ndimene notsopano apa patsopano in the kuyang'ana nkhani kuyang'ana nkhani kuti isamavuti nanga nakhala mbali ya nanga kuti woti amba manodikira kuti tsopano chenti kai capacity office ya registrar of political party chenti koze tapatse mphamvu tipange ndondomeko ndizo kazoka zizomakhala no zaka zambirimbiri ngati mete nakhalira ndi ATI access to information kumangokhala basi kumangoyimba no nyimbo so tachedwa kale in the interim
awa asathawe udindo ameki thandizirani calm down bali mozi ya uje process ya chisankho komanso sokhawo azipani ali ndi amatha kumana nawo through amati matipati ka liaison committee zimene zijenga zimene amakhala okambira nyanya sinkhani zake zimakhala zomwezi kumakhala kumene kwa nthumwi zazipani kulanza athu a Center for Multi-Party Democracy CMD chani zisamangokhala nkhani ziyoti mukambirana pakamwa kumangokamba pamaso hayi tisamapereke izi ziphuphu tisamapereke izi nthawi ya campaign pale mukangotuluka amene muja mupita kuseri mukupanga zina. How big is a problem, Steve, pankhani ya uvota ndi anthu kuyembekezera kulandira china chake kwa anthu amene akupikisana while anthuwo ali vuto kuti amapereka chiyembekezo chawo aponya voti kuti alandire ina yacheso ndi vuto lokuti kodi limene lingangothesedwa ndi ameki kapena tikuyenda mwina tibwerereso mindset ankakamba mwina vice president mmulekechera yawo ija kuti tikupanda kundipasa t-shirt olo chipewa ndekuti ayi kusindika vota kupanda kundipasa ina yake yanchere ndekuti akandidwa koumira amene satithandiza yayi boko sazagula bwanja kulephera kutithandiza pa vuto lake ndimenelo anyake andalewa ndamene adalakwitsa pachiyambi penipenipo chifukwa ndamene adabweretsa zimenezo mandipasa pa 50 kwacha gawa ndithu ayiwe tengako 50 kwacha tengani icho chakuti ndikozokuza Rwanda ndikozolena pano panda somanyazi ine sina ndire kwa ntambala yayi kuti ndikamvotere munthu chambire ndikuvota tunachizota ufulu wanga decision yanga ndipita kutengera 150 ndisadikire kuti ayiwe anditere kodi ndi munthu napanja olemekezeka nonsense sinapange chisankho mati ndiyambe kaenda kumva ndione kuti bwanji so pena so timakhala kuti no anthu kutengeka tatengera choti adatipanga zimenezo poyambirira kuti ne simuchita meme nachita sanaliji no tiye ndizikhala anthu angwiro anthu omanena kuti mwadziwa kuti hayi ineyo ndine mfulu komanso dziko langa ndino malikonda andi dera langa ndikulikonda dera lino kuti litukuke ndisakomedwe chifukwa akulu wandipatsa packet ya sugar yayi amati sugar kumunza andipatsa sugar wamasiku atatu andipatsa iyayi kankachani ndigule uje ndi matemba ngati munthu iwo ali othandiza mmene wanenera muja kuona kuti nthawi yonseyi kuti samapereka bwanji chifukwa mtima munthu ukakhala othandiza ndi othandiza tamvapo anthu ena kuti ati agula ambulance akaluza amakaitenga akutenga ndipo ambulance on condition ngakhale mabridge amene agululidwa atu mmadera kuti olemekezeka muli ashadu unadzeka kuno kuti aya padzoloka nemazagulula bridge amatero ndiye ndi vuto lalikulu limene ndithu tiyang'ana mbali zonse amalawi tili ndi vuto chifukwa tidachita entertain anzathu andalewa tidavomera kuwalola kuti atilowerere ndi mchitidwe umenewu ndi udakhazikika pakati pathu komanso eni ake andalewa umene alinamuja mapoliticians ali ndi komiti yawo umene amakumana kumene kujako onse bwezakusenza udindo bwezi tikumaonako kana kanda amake iwe chifukwa chani bwera kuno khamani hearing kanda CMD kanda chani kuti kumva kuti kakomiti kachatu kakoketsa ku MP wina shadow wakuti amafuna amapereka zakuti bwera zafotokoze bwino koma kumakhala kulekerana kumene kwaonekera apa so that is something we don't need tikuyenera kutenga ngati nzika ngati mabungwe amene Malawi amapereka misonkho kuti mabungwe yomutumikire anthu mukuyenera kuchita zinthu zolondola chikoti chilungamo nchiti chabwino kuchoka pamene boti pite ku nkhani yathu yotsiriza mu program ya lero nkhani imene ndi ya sheka pachisanu timakhala ndi nkhani imene timayinena kuti Friday sheka ndeti kunena kuti foreigners in their own land anthu akhala ngati ngobwera koma dzikolo ndilawo nkhani imene iyi kutitengera kungana mboma la Karonga kumene kuli mavuto osaneneka zona uwerenga nkhani imene nkumadabwa kuti ishi dziko momwe muno zaka zinozi kumakhala ndi tupa chipatala kukhala ndi medical assistant mmodzi basi koma amathandiza ndithu anthu pafupifupi 5,000 amayi kubereka ene complication ikuoneka kuti makhala kuti kuika mayi ndi mwana pachiopsezo ikuyamba ndi story imene mayi wina ndithu pobereka data ya mwana chifukwa choti panali complication kuti apeze network kuti ayimbe phone kukakwera mapiri ndi kumunyamula mayi amene kuja pa machira nkwenda naye ndithu ulendo wa makilomita 20 kuti akakumane ndi ambulance sirafike pamenepa zokhala bwanji zaka zino akuti tu anthu ayiwalidwa kungana tayang'ana kumbali anthu akufira ngati si mbali imodzi ya Malawi tupanga bwanji mkonzi ndipo nkhani izizi zomvesa isoni kuna kuti zikumapezeka kuti zikubwerabwerabe izizi zikuphulikaphulikabe ndiye madabwa kodi
koma kumadera kumeneko alipo adindo amene ali kumeneko amene adasankha anthu akuti atumikire makhansala amp aphungu ali kuti amp akupanga chani kumeneko madera kumeneko chifukwa izi amayenera kumazibweretsa ndani yakewo osati ifeyo osakhala ife atu Nkhani izipita nyumba ya malamulo kumene kuja ngana kuli mavuto awa skulu akuti isinje ana ikangoyamba mvula asiya kukhanga kuti aphunzitsi alipo 6 adangwanya pala ahead nda debut adangwanyanyala kuti basi kumene kuko inuyo musova zikhalani network ikugwira ndi ku Tanzania akuti kupita pa chulu ayi mwina kapena nditanitse ambulance sigatheka atikulimbana naye mapeto ake ndamene kuna kuti ayipa kana mwana kutaya moyo amayi adataya magazi ngodi adapulumuka and adisizokhazo zimene makhawo takumana nazo mapafupa so ndizona kuti Nkhani zimene loti yayika kuli ma CDF Constitution Development Fund Local Development Fund zinthu kaziwe mana kuti tsopano ndalama zakuluakulu tikumango nyambita umeneko maboma chifukwa chani zimene ziyasiti kuthandizira kunena kuti madera ngati mene mufike chitukuko kodi yayika pena ngati si chomwecho kuli mabungo ena kanda ina roads authority roads authority akuti program imene ilipo pa maujeni yawo komano akudikira ndalama chifukwa kuti akangokonza bridge imodzi yofuna kuti nse ukafike kumene koko akuti ndi ma 250 chakuti million pamene adali ndi 11.2 million yoti angokonza kungokonza osati kumanga wina pamalingana ndi nkhani ikuoneka kuti pafunika kumanga kuti achite connect ndi ku Karonga district kuti azitha kuyenda bwinobwino ngati mbali imodzi ya Malawi ndiye akulu adati tsokonombwe adatantunda nalumpha ndiye azathuwa malo modikira kuti kungokhala manjapindize kumadikira kuti ayi tili ndi 11.2 million sitikwanira bwanji ndile chibwe chithumba chija akadaonetsa kuti iyayi ganizo lilipo lofuna kuti zinthu zilongosoke kayanka bridge kamodziko akadangoyamba anthu adziona azikhala ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo kuyamba kuli mawa kali mkamba kuli kathumba kena kache kumakra ku amati Universal Access Fund imene iyi ndiyofuna kumapita malonga amene kumene anthu ena amalonda amanati asitingakayike kutawa chifukwa kuli anthu 5000 okha sitingapange phindu now fund manager kunena kuti hard to reach areas ngati imene kuli amalawi ndithu akufuna ma services ikayikidwa tawa kumene koko using mafunds amene aje masonkherana ujenija amenewo koma zimene zingaziwike ngati maphungu makhansala adi amene lili akumabwera poyera mkumanena mavuto amene akumana nawo madera adindo akuyenera chisenzo chimene chindikunena kuti azibwera kudera kwanga kuno komatu kuli mavuto akuti akateno ndiye kuti amene aje akafika kumene komanso sizokhazo nawonso amene mmene mwachulira kaenda akumakra kayani zikatere osati mwangoti hi sanatipeze ife ngatanatipeza mesa aona izi zaphulika zatuluka zili mu news take an action osati kuti mukawangoti tufuna tikapange zinthu basi ndikupita tobwerera pa Kalonga pa boma ayi tobwerera pa Chilipa pa boma tobwerera pa Kasungu boma iyayi mukafika mene tayesetsani kumatenga ndithu chidwi icho nauti akuluakulu kodi pa console pano mungatitenge mukatifikitse kudera kuti kumbali kwenikweni kusapitwa kupompa kwenikweni konena kuti kovutikitsisa ndikuti kufunsa ndi kupanga in liaison ndi anthu apa console acha amene ajazika guide you akutengera makosa tiyeni kulingana health center tatini mukaone mene akuvutikira kumatuka nkhani yokuti akuti anzathu adindo amene tikwaninawa nthawi zambiri akamachita prioritize zitukuko amaona kuti manambala mavotes amachuluka kudera kumene kumapereka mavoti ambiri nthawi zonse ndi kumene kumakhala ndi chibi chifukwa amayang'ana mavoti ngakhale phungu wakudera limene akukana kuti yayi zimenezo si zimenezo chikumano CDF njochepa ndi mwina boma lidzaonjezera kuti mwina izitha kukwanira maujeni ma constituency kodi izafikapo nthawi kukhala ndi ndalama zokwanira kumanati tagwirisa china chilichonse zina zasala change kapena tungwena kuchita prioritize but the little amount that we have nthawi imeneyo kulibe nkhani ndipeta naija kuti ayi mukhozoyamba pang'ono zinazo kumabwera pambuyo angoona anthu kuti ayi mwayamba kwatsalako tikuthandizani bwanji chabwino usati kuti ayi imene tikupera tiwonjezereni CDF ifike 200 million kuchoka pa 40 million and yeti
daily lukhala tikumva nkhani kudyaso amafufuza alipo mpano tu komiti ya parliament inde kuti ena sadafika kale mpaka kukhoti nkhani zomwezi ena adamangidwa nazo so kufuna kuti tilondoloze zimene tinazo panozo zigwire ntchito moyenerera komanso imene ndinamuja tione ma priorities athu ndi ati chabwino pamenepo ndi pamtsiriziro pa programu yathu ya Kwagwanji pa chisanu pa 19 March 2021 ndithokoze Steve Dakalira amene ndi mmodzi mwa akonzi kuno ku Times Group amene atikonzera Malawi News. Ndathokoza Steve. Ndathokoza wa. Kuchokera kwa ine Ndevu Zamwaye wanda msisi apitirani kuonera ma program otsatira pano pa Times Television, TTV komanso kumvera ma program otsatira pa wireless yathu ya Times. Makoma nonse, goodbye.